horiseik iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, ha'u bá foti 15.920. To'o semana ida tan, ita sei simu tan 4.000. Númerus ne'e, ha'u labele konfirma ne'e finál ka lae, porque PCIC sei halo kontajen ba kaixas, 50 kaixa ne'ebé mak ita simu. Horiseik ita simu 50 kaixas. Pakote 50 lakon, kompletu taka hotu, ita la haree, sira agora mak halo verifikasaun, ne'e? Tebes ka lae. 15.920. Depois ita haree númeru ne'ebé mak falta, karik númeru la to'o, ita kontaktu tan kompañia produtora pasaporte nian, atu kompleta kontratu ne'ebé mak ita halo. Ita ohin haree tiha ona fatin seguru tebes, i temperatura kontroladu, hanesan kofre ida, ita haree tiha ona, sira PCIC mak asegura kualidade ba pasaporte, tenke temperatura antes pasaporte imprime, tenke mantein iha temperatura ida. Depois, la iha problema tiha ona, ne'e? Entaun, sira asegura, i asegura tan númerus, ne'e? Kuantidade ne'ebé mak ita sosa. Depois, sira fó relatóriu ba Ministériu Justisa, ita kontinua halo akompañamentu, monitorizasaun ba informasaun ba públiku. Agora, stock, Ministériu Justisa iha stock ba pasaportes sufisiente, mas ita la hatene liu fulan hira mak ita iha, ne'e?